Alright, welcome to another tutorial. And today tutorial, wetin I wan explain na Web3. Once you dey social media, you go don dey hear Web3. You know say we no too hear about Web1, Web2. We just hear Web3. So I wan try to explain am. By the way, I no dey teach Web3. Na just to give you understanding, just in case you wan learn am, you go know how to approach am, you know. So na just basic knowledge na im be this. Oya, make we start. Alright, so before we go explain wetin be Web3, make we explain wetin be Web1, then Web2. Now, wetin be Web1? Web1 na all those internet that year wey be say you no dey fit leave comment, you no dey fit create your own content. You just dey go there, go look for information. Think about Web1 like library. You know say when you go library, you dey go there just to go search for information. Just go there, go read. You no go come go say, "I read finish. The author wey write Things Fall Apart, omo, I no like wetin the man do o. Wetin make the man go do like this?" No. Oga, just read your read, then you comot. Na so Web1 be. I think the earliest Wikipedia page was Web1, wey be say you just need to go there, go read. I think MTN first website too, e be like say na Web1, wey be say you just need to go there, go read about package, promo package, about your service and all that. I don't know whether Linda Ikeji was Web1 then. I'm not really sure. But the point na say Web1 na that one wey be say you go just need to go there, go look for information. Just reading. That one dem dey call am read only. If you dey copy files well well, you go know say e get some storage wey be say only to view files. You no go fit rename, you no go fit change location, you just need to view. Na im be read only. Oga, forget about that wey you wan talk, that wey dey your mind, comot am. Just read the thing and go away. Na im be Web1. Those internet pages, those websites wey be say you just need to read, then you go out. Na im be Web1. Then Web2. Web2 na the one wey dey popular now. Na those kind of internet wey be say you fit read, you fit write. Like Wikipedia now, currently, you fit read, you fit go edit inside Wikipedia. You can read and write. Example, Facebook, Twitter, TikTok. That's why we get space like comment. So you fit give your opinion on that content. Me as a user fit see somebody live video, I give my opinion. That's why most time when you go people blogs, when they post, you go just go under, you go see people don dey quarrel themselves under comment. Web2, because you fit write, you fit read. But e get platform wey get am. Meta na im get Facebook, Elon Musk na im get Twitter. So in as much as you go fit read and write, no be you get am. E get as you go write, write, people go report your page, your body too go calm down, you go rest. Na im be Web2. You go fit read, you go fit write. So those days, Web1 be like Web1 now. E be like when you see newspaper stand, or they dey call them newsstand, where all those men early morning they don read newspaper, they come begin dey argue. Now when they dey argue, they no dey give feedback to the newspaper. They dey argue among themselves. Hello, sir. But now wey be say we don get the digital copy of those newspaper, you fit go under the comment wey dem go tell you say leave a feedback, or they post am on their social media page. You go there, go drop comment. What kind of thing is this? This man should stop. All those things wey they dey do for comment section. Web2. Now Web3. Web3 na the internet wey be say you no go only fit write and read, you go fit get am. Imagine say na you get Facebook. Imagine am. Imagine say na you get Twitter wey be say nobody go fit pursue you. Anything wey you do, that one concern you, nobody go fit talk say enough is enough. Because if you go Twitter now, you go go talk, they go block you, they go ban you because it's not your own. But Web3, you dey own am. So Web3 na basically through blockchain. If you don dey hear about cryptocurrency, you don dey hear about NFTs, all these things na Web3 technology. Now, if you dey create a wallet, you get what they dey call wallet, na like it's exclusive to you. Make we see wallet like account. Nobody go fit collect this wallet from you. Of course, unless say you lose your wallet detail. So when you dey create a wallet, they no dey tell you say put your email address. No. Because if you dey wan put your email address, which means you dey try dey make am about Web2, because email na Google get am, depending on the email wey you dey use. Even when you dey create wallet, e get where they go tell you say keep this thing safe o, we no go fit help you retrieve your account o, because nothing concern us. It's all about you. If, for example, I open with MetaMask, I create a wallet. I no create MetaMask wallet, I create my wallet. So I fit decide to say, you know what? This MetaMask app, I no just like the interface, abeg. Make I use, I fit decide to go talk say, okay, you know what, make I use Trust Wallet. I don't know whether this person dey understand though. If you decide to talk say, omo, abeg, this people don tire me, make I go Binance. If you go Binance, put in your wallet details, everything, you go fit move am around. Now, imagine say you go fit log in your Instagram account inside Facebook, inside Twitter, inside TikTok, and all those your properties. Let's say I post video 1 hour ago, and I come decide to say, okay, make I carry this my login details on Instagram, on Facebook, on YouTube, go Twitter. E go be the same thing. The activity wey you dey do for inside your account, e dey exclusive to you. No be say, but what I dey do on TikTok is different from what I'm doing on Facebook. What I'm doing on Facebook is different from what I'm doing on YouTube. No. No be say my Access Bank get this account, my UBA Bank get this account. No. You fit decide to say, make I use my login detail from my Access Bank, use am take enter UBA app, enter Zenith Bank app, enter First Bank app. E go be the same thing. They say na the use of blockchain. Now, wetin be blockchain? Block, first of all, na like transaction, series of transaction, activities, na im be block. Then wetin come become chain? The chain now dey connected to each other. So when you hear blockchain, no be bricklayer. Na like activities or transaction wey dey connected to each other. Now, why e dey connected to each other? Because you dey own your stuff, and that your stuff dey connected to another person. So wetin dey happen? You no go fit change am. If you don hear about P2P, if you remember when CBN say, you know say CBN dey get problem with Binance because of say they feel like say e dey weaken the naira. Because, for example, you get USDT, nobody wan save in naira again. Everybody just dey save in dollar, USDT, USDT, USDT. If I want to sell dollar, I go look peer to peer. Somebody go pay me money to my account, you know, I'll carry the dollar, send give the person. All those one na P2P. But Binance itself no be Web3 o, but e dey get some Web3 activity inside. So e dey important for me to point out say Binance as an app, as a matter of fact, the fact say I call am an app, just know say they get activity. That's why when you send somebody money with inside the Binance, you go need to confirm. So if you no confirm, there's a possibility say Binance go block you or something. So no be Web3, that one na still Web2. But they get some activities of Web3 inside Binance. So P2P, instead of me to come go through bank, I go just go through to the person. Alpha, you need 10K, take 10K. How many dollar I go give you? You take. No need for us to involve government. No need for us to involve banks. Na so Web3 be. Now, people dey think say it's just money related. No. No be only money, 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 money dey for inside Web3 or blockchain. Just as we take get Instagram, Facebook, e get some Web3 application. You fit go there, post your content. Somebody go like am, they'll give you gift, they'll give you something. Now, within you and you o, there's nothing like, hey, e get wetin I do one day o, e get where I go click, e get password wey I go change, e get where they come pursue me. No, they no pursue, they no dey pursue person there. Well, the thing dey sound so sweet, but the truth be say, no be say e just sweet, sweet, sweet. No, e get problem wey Web3 get. When people dey talk about Web3, they dey talk am like say it's the best thing, but the truth be say everything get challenge. Like, for example, if you lost your PIN, your phrase to log in your detail, your wallet detail, it is gone. There's nothing like reset password. No, e don go. E don go. Nothing like make I check my email, e get where I put am. No. That's why they tell you, even when you dey create am, they tell you say make you write the thing down. Say screenshot is not advisable. No put am for email because anybody fit see am. You get? So no be all rosy. Of course, everything get their challenge now. Web2, wey be like say na improvement to Web1, we dey get so many false news because now you get access to post. You fit just bring one lie lie news, post am, you move on. Web1, you no go fit get that kind problem because, of course, who be you to post? Just to go there, go read. So this tutorial no be to tell you say welcome to Web3 or go and learn Web3 or I teach Web3. No, na just to show you that explanation wey be say you go understand say, oh, na wetin this thing be. So when you come decide to say you wan go learn am, you go talk say, oh, I get, I get. I believe say you understand. I believe say I try to do justice to the thing the way a common man go understand. Na here I go stop. You now, I don end this video. You never like the video. You are not subscribed yet. Notification no dey on, but you go cool down, you go watch the video. Wetin hard to subscribe for channel? Wetin dey difficult there? Wetin be like there? Dem dey buy am? Just do the thing, like, subscribe now, then turn on notification. Beg.